Wel, ni'n mynd i wneud pethau chydig bach o wahanol. Ni'n mynd i fynd yn syth i'r darlleniad, a dyn ni yn mynd yn syth i'r bregeth. Dyn ni'n mynd i droi te at cyntaf Samuel penod 2. Ac yn y benod yma, mae gyda ni 3 pheth byddwn ni'n gweld, jyst cyn i ni fynd i'r darlleniad, allwch chi edrych mas am rhain. 3 phwynt sydd gen ni, sef Gweddi, Gwrthryfel a Gofal Duw. Sa'n gwybod os yw Geraint yn gallu cyflythrenu mor gloi yna, ond Gweddi, Gwrthryfel a Gofal Duw. Ac yn y darlleniad ac yn y benod yma'n enwedig, dylai bod ni'n gallu gweld contrast. Contrast rhwng Hannah a Samuel ac Eli a'r Meibion. Edrychwch mas am yr contrast yna, achos mae'r awdur pwy bynnag yw e'n trio wneud yn glir i ni y gwahaniaeth. Felly, edrychwch mas am hwnna. Ni'n mynd i ddarllen adnod 1 i 21 y bore yma. Gweddiodd Hannah a dweud, gorfoleddodd fy nghalon yn yr arglwydd, dyrchafwyd fy mhen yn yr arglwydd, coda fy llais yn erbyn fy ngelynion, oherwydd rwy'n llawenhau yn deallawdwriaeth. Nid oes sanct fel yr arglwydd, yn wir nid oes neb heblaw te di, ac nid oes craig fel ein Duw ni. Peidiwch ag amlhau geiriau trahais, na gadael gair hi o'ch gennau, canis Duw sy'n gwybod yw'r arglwydd, ef sydd yn pwyso gweithredoedd. Dryllir bwau y cedyrn, ond gregysur y gwan a nerth. Bydd y porthiannus yn gweithio am ei bara, ond yn ewynog yn gorffwyso bellach. Planta'r ddiblant seithwaith, ond dihoeni am na'r aml ei phlant. Yr arglwydd sy'n lladd ac yn bywhau, yn tynnu lawr i sheol ac yn dyrchafu. Yr arglwydd sy'n tlodi ac yn cyfoethogi, yn darostwng a hefyd yn dyrchafu. Mae'n codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, i wasod i eistedd gyda phendefigion ac i etifeddu cadair anrhydedd, canis eiddo'r arglwydd golofnau'r ddeiar ac ef a osododd y byd arnynt. Mae'n gwarchod camre ei ffyddloniaid, ond mae'r drygionus yn tewi mewn tywyllwch. Canis nid trwy rym y mae trechu. Dryllir yr rhai sy'n ymryson ar arglwydd. Tarana o'r nef yn ei herbyn. Yr arglwydd a farna ei thafoedd deiar. Fe rif nerth i'w frenin, a dyrchafu pen ei uneiniog. Yna, dychwelodd Elcana adref i Rama, ond yr oedd y bachgen yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron yr offeiriad Eli. Yr oedd ei Meibion Eli yn wyr ofer, heb gydnabod yr arglwydd. Arfer yr offeiriaid gyda'r bobl pan fyddai unrhyw un yn offrymu aberth oedd hyn. Tra oeddent yn berwyr cig, doi gwas yr offeiriaid gyda fforch deirpig yn ei law, a'i tharo mewn i'r badell, neu'r sosban, neu'r crochan, neu'r llester, yna cymerau'r offeiriaid beth bynnag a ddygau'r fforch i fyny. Felly y gwneud yn seilo gyda'r holl Israeliaid a ddoi yno. Ond dechreuodd gwas yr offeiriaid ddod cyn llosgi'r braster hyd yn oed, a dweud wrth y dyn oedd yn offrymu, rho gig i'w rostio i'r offeiriaid. Ni chymer gennyt gig wedi ei ferwi, ond gig ffres. Os dywedai'r dyn, gad iddynt o leiaf losgi'r braster yn gyntaf, yna cymer i ti beth a fyny, a tebai na, dyro ar unwaith, neu fe'i cymeraidd trwy rym. Yr oedd pechod y llanciau yn fawr iawn yng ngolwg yr arglwydd, oherwydd yr oedd dynion yn ffieiddio offrwm yr arglwydd. Yr oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu ger bron yr arglwydd mewn effod liain. Byddai ei fam yn gwneud mantell fach iddo, ac yn dod â hi iddo bob blwyddyn pan ddoi gyda'i gŵr i offrymu'r aberth blynyddol. A byddai Eli'n bendithio Elcana a'i wraig cyn iddynt fynd adre, ac yn dweud, rhodded yr arglwydd i blant i ti o'r wraig hon, yn lle'r un fenthyciwyd i'r arglwydd. Adnod 21, ac fe ymwelodd yr arglwydd â Hannah, a beichiogodd a geni 3 mab a 2 ferch. Tyfodd y bachgen Samuel yn hir arglwydd. Amen. Iawn, wel, fel o'n i'n dweud, mae yna
Dri pheth dyn ni'n mynd i edrych arno bore yma, a fi'n credu'n bwysig iawn bod ni'n gallu gweld y contrast yma rhwng y ddoi set o bobl, os liciwch chi, yn y darn hefyd. Dyn ni'n mynd i ddechrau te gyda'r weddi yma, gyda Hannah. Mae eisiau atgoffa ni o'r cyd-destun. Mae Hannah wedi gofyn i'r arglwydd am blentyn, wedi dweud, os ti'n rhoi plentyn i fi, fyddai'n rhoi yn ôl i ti, fyddai'n ei fenthyg yn ôl i ti, i dy wasanaethu di. Eisiau plentyn, fyddai'n gwasanaethu Duw. Ac yna, mae hi nawr wedi winio y plant, diddyfnu'r plentyn yma, a mae e nawr yn barod yn rhyw 2-4 mlwydd oed, jyst i ni gael deall. Dal yn fach iawn, 2-4 mlwydd oed, ac yn dod â fe ac yn cysegru Samuel yn y tabernacl. A beth sy'n rhyfeddol am y weddi i fi yw pa mor llawen yw hi. Pa mor llawen yw hi yn gwneud hynny. Mae hi'n dod â'i phlentyn bach, 2-4 mlwydd oed. Cofiwch hynny yn y cyd-destun, achos mae hi'n llawn gorfoledd i'r arglwydd. A mae'n rhaid bod ni'n gofyn y cwestiwn, sut mae rhywun yn gallu bod mor llawn o'r foledd i'r arglwydd yn y cyd-destun yna, yn y sefyllfa yna. A un peth dyn ni'n mynd i weld yn y darn gobeithio yw fod Hannah'n dechrau off yn sôn am ei phrofiad hi. Mae'n sôn am sut mae Duw yn delio gyda hi, sut mae hi yn gorfoleddu yn yr arglwydd. Ond yn fuan iawn mae hi'n symud ymlaen i sôn am pwy yw Duw, a na i ddod at hynny mewn munud. Yn hytrach na edrych yn fewnol ac yn brofiadol arni hi, mae jyst yn moli'r arglwydd am pwy yw e. A mae'n bwysig gallu gweld hynny. Felly mae'n dechrau off gyda bod e'n fugail personol, yn arglwydd personol iddi hi, ond yna mae'n frenin mwy na jyst yn ei sefyllfa hi. Mae'n frenin y bydysawd, mae'n frenin dros y gelynion pawb, a mae hi'n clodfori'r arglwydd am hynny. Felly adnod 1, gweddiodd Hannah a dweud, gorfoleddodd fy nghalon yn yr arglwydd, dyrchafwyd fy mhen yn yr arglwydd, coda fy llais yn erbyn fy ngelynion, oherwydd rwy'n llawenhau yn dy iachawdwriaeth. Sylwch, dyw i ddim yn dod yn drist pam bod fi'n gorfod wneud hyn. Dychmygwch beth fydde testun eich gweddi chi os byddech chi yn sgidiau Hannah fan hyn. Sut all i wneud hyn i fi arglwydd? Os rhaid bod fi'n wneud hyn arglwydd falle? Sa'n gwybod beth bydde yn testun ni. Ond sylwch ar ei thestun hi. Gorfoleddodd fy nghalon yn yr arglwydd. Dyrchafwyd fy mhen yn yr arglwydd. Coda fy llais yn erbyn fy ngelynion oherwydd rwy'n llawenhau yn dy iachawdwriaeth. Nawr, mae'n bwysig bod ni ddim yn cymysgu hynny gyda fel bod hi'n rhyw fath o berson sydd heb emosiynau, fel bethau hi'n dod yn, gret, fi'n gallu golchi fy nwylo o Samuel neu rhywbeth fel yna. Ddim o gwbl i'r gwrthwyneb. Mae'n siŵr bod hi'n torri chalon yn dod â'i mab. Ond beth mae'n gallu wneud yw edrych tu hwnt i hynny a gweld pwy yw Duw. Gweld atgoffau hunan yn yr amgylchiad anodd, dyma'r mab mae'r arglwydd wedi rhoi i fi. Dyma mae Duw wedi darparu ar ynghyfer i. A nawr dwi'n cael y fraint o roi y mab yma nôl i'r arglwydd mewn gwasanaeth. Dwi'n cael llawenhau fod y mab yma wedi cael ei roi i fi mwyn gallu gwasanaethu'r arglwydd. Mwyn gallu bod o dan ffafr Duw. Chi'n gallu gweld e? Mae'n hyfryd y ffordd mae hi'n gallu gweld nid, drian arna i, ond mor dda yw e fod Duw ar waith. Mor dda fod Duw yn darparu ac yn bendithio. Mae ffafr Duw arna i. Mae Duw ar yn ochr i. Ac oherwydd hynny, mae hi'n gallu trystio fe i Dduw. Mae'n gallu trystio yn yr arglwydd gyda Samuel. A dyw Hannah ddim yn llawenhau yn yr amgylchiadau. Mae hi'n neud e'n glir. Mae hi'n llawenhau yn yr arglwydd, yn pwy yw Duw. Yn yr un sydd wedi rhoi, yn yr un sy'n anrhydeddu. A mae'n bwysig bod ni'n gallu gwahaniaethu rhwng y ddau yn ein bywydau ni. Dyn ni'n mynd i wynebu amgylchiadau da, braf, ac anodd, ddim mor braf. Yn y ddwy sefyllfa, ydyn ni'n gallu gweld fod Duw gyda ni, droso ni. Yn y ddwy sefyllfa,
fod e tu ôl i'r amgylchiadau, uwchben yr amgylchiadau, a pan ni'n dod mewn gweddi, pan ni'n dod mewn mawl, bod ni'n codi'n llygad uwchben yr amgylchiadau ac at Dduw ei hunan. Dyna ddylen ni fod yn gallu gwneud. Mae ei chalon ni'n llawn, nid oherwydd bod ni'n cael gwared ar ei mab fel petai, ond oherwydd fod hi o dan fendith yr arglwydd, oherwydd fod hi o dan llaw gofalus yr arglwydd, llaw sofran yr arglwydd. Mae'n trystio yn ei gyfamod e, mae hi'n trystio yn ei berson e, yn ei natur e. Mae fy niw i yn ddiw da, yn ddiw perffaith, yn ddiw sanctaidd, yn ddiw cyfiawn. Mae'n trystio'n hynny. Mae'n un sy'n dod â iachawdwriaeth. Nawr, mae yna lot o bobl yn dweud pethau gwahanol am y darn yma pan mae'n dod at adnod 1. Mae hi'n dweud, nag yw i, codaf fy llais yn erbyn fy ngelynion oherwydd wy'n llawenhau yn dy iachawdwriaeth. Mae eisiau gofyn i pwy, pa iachawdwriaeth? Be mae hi wedi cael ei achub ohono? A pwy yw'r gelynion yma? Wel, mae rhai yn meddwl bod hi'n siarad am peneina te. Mae peneina yw'r gelyn, a mae yr iachawdwriaeth yma bod hi wedi cael ei achub o'i chystydd hi, o'i anhawster hi. Ond dwi ddim yn meddwl mai dyna'n unig. Mae hynny'n wir bod Duw wedi gwneud hynny ar ei chyfer hi, ond nid gelynion yw peneina, gelyn yw peneina. Fi'n credu bod hi'n gallu gweld fan hyn bod Duw yn darparu Samuel fel un sy'n mynd i ddod â iachawdwriaeth, yn mynd i ddod â achubiaeth trwy Samuel, fod e'n mynd i ddod â cadwedigaeth, os liciwch chi, i bobl Israel. A mae hwnna'n rhywbeth anhygoel i feddwl. P'un mae hi'n deall yn un neu ddim, dyna beth mae hi'n dweud. Falle bod e hyd yn oed yn broffwydol. A felly mae hi yn cyhoeddi rhywbeth mawr fan hyn. A sa'n gwybod amdano chi, ond mae'n atgoffa fi o gan Mair. Os chi'n troi yn eich Beiblau at Luc pennod 1, adnod 46 fi'n credu yn benodol. Mae'n hanes yna yn un o fenyw sydd yn anheiddiannol, yn ennill ffafr Duw, a Duw yn ei bendithio hi gyda plentyn sydd yn mynd i ddarparu iachawdwriaeth. A dyn ni'n gweld cysgod wedyn o yr arglwydd Iesu fel babi yn Samuel. Mae hi'n dweud, mae Mair yn dweud, mae mor debyg, y mae fy enaid yn mawrygu'r arglwydd, a gorfoleddo fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. Yr un math o eiriau, yr un math o iaith, mae'n canu'r gan yma. A beth ni'n gallu gweld yw, Duw yw y Duw cyfamodol yma. Mae e'n gaddo a mae e'n darparu. Mae'n gaddo plentyn a mae'n darparu. I Hannah, dyw e ddim wedi gaddo plentyn, ond mae wedi rhoi plentyn sy'n mynd i fod yn arweinydd y genedl, yn gysgod eto o Iesu Grist. A dyn ni'n gallu gweld hyd yn oed yn yr Hen Testament felly, fod yna rhyw gysgodion bach sy'n ein pwyntio ni at yr achubwr sydd yn mynd i ddod. Ond dwi eisiau i ni symud ymlaen i weddill y weddi, a dwi ddim yn mynd i fanylu ar yr adnodau, ond fi eisiau pwyntio mas rhywbeth pwysig iawn. Adnod 1, ei phrofiad hi. Dwi'n gwneud hyn, dwi'n gwneud y llall. Adnod 2 ymlaen i ddiwedd y weddi, chi'n sylwi beth mae'n wneud? Mae jyst yn rhestru beth sy'n wir am Dduw. A gai'n annog ni i wir sylweddoli a gweld pam fod hyn yn bwysig. Mae hi'n moli'r arglwydd am pwy yw e. Felly edrychwch arnyn nhw, a dwi'n mynd i nodi rai pethau sydd yn amlwg yn y darn, reit? Mae hi'n dweud am yr arglwydd, does na neb fel yr arglwydd, mae'n unigryw. Mae'n ddibynadwy. Mae'n gwybod pob gair sy'n dod o'n gennau ni. Mae'n pwyso pob gweithred. Mae'n tynnu ffwrdd arfa i rai drwg. Mae'n arfogi rai gwan i wneud ei waithau. Mae'n rhoi gorffwys i rai sy'n newynu. Mae'n rhoi seithwaith mwy o blant nag yma nhw'n gofyn amdano. Mae'r arglwydd yn lladd a bywhau. Mae'n tynnu ac yn dyrchafu. Mae'n tlodi ac yn cyfoethogi. Mae'n codi'r gwan ar anghennus o'r llwch neu o'r domen. Mae'n eiddo ac yn cynnal y ddeiar i gyd. Mae'n gwarchod camre neu camau steps ei bobl. A mae'n delio gyda'r rhai drwg. Hwna i adnod 9. Mae'n lot o bethau mae hi'n mol i'r arglwydd amdano.
Ac yna yn adnod 10, mae yna shift bach. Mae'n mynd o'r presennol i'r dyfodol. So beth mae'r arglwydd yn mynd i wneud? Bydd yn barnu'r ddaear gyfan, bydd yn rhoi nerth i'w frenin, a gyda llaw, doedd dim brenin i gael yn Israel ar y pryd, so pa frenin mae hi'n sôn amdano? Bydd yn dyrchafu pen ei eneiniog. Chi sylwi beth mae hi'n neud? Mae hi'n moli'r arglwydd a jyst dweud, dyma sydd yn wir am Dduw. Mae Duw yn hyn i gyd. Mae'n atgoffa i hynna. Pwy yw Duw? A mae'n atgoffa hynna beth mae Duw yn mynd i wneud. Mae'n mynd i ddarparu brenin. Mae'n mynd i godi pen yr eneiniog. Mae'n mynd i farnu'r ddaear gyfan. A chi'n gweld beth mae hi'n neud yw, yn lle edrych ar ei sefyllfa hi, mae hi'n edrych ar pwy yw Duw. Ac wrth wneud hynny, gobeithio bod ni'n gallu gofyn y cwestiwn, a all Samuel fod mewn dwylo gwell? Edrychwch ar adnod 20, all Samuel fod mewn dwylo gwell na gynwylo y brenin yma, yr arglwydd yma, mae hi newydd sôn amdano, newydd i foli. Yr un sydd yn unigryw, does neb tebyg iddo fe, neb yn agos ato fe. Yr un sy'n mynd i farnu pawb, yr un sydd yn rhoi bwyd i'r rhai sy'n newynu, yr un sydd yn tosturio, yr un sydd yn achub, yr un sydd yn cryfhau, yr un sydd yn gwneud yr holl bethau yma, sydd yn anfon ei eneiniog a'i ddyrchafu fe. Gall Samuel ddim bod mewn dwylo gwell. A be mae hi'n neud trwy foli'r arglwydd yw atgoffa ei hunan. Dyw hi ddim yn atgoffa Duw, mae Duw yn gwybod yn iawn pwy yw e. Mae'n atgoffa ei hunan. Dwi'n trystio yn y Duw yma. Dwi'n gallu gadael efo hyn, mae'n hyder i yn yr arglwydd oherwydd pwy yw'r arglwydd. Os dim lle gwell iddo fe fod nag o dan ffafr a bendith ac mewn gwasanaeth i'r arglwydd yma. A mae'r un peth wrth gwrs yn wir i ni. Mae gyda ni yr un arglwydd, yr un Duw, allwn ni ddim bod mewn dwylo gwell. Ond chi'n gwybod beth, mor aml i ni'n anghofio hynny. Mor aml i ni'n anghofio pwy yw ein Duw ni. Mor aml i ni'n anghofio ei nodweddion ei weithredoedd e. Mor aml i ni'n anghofio beth mae'n mynd i wneud. I ni'n colli golwg. A dyna pam mewn mawl mae'n bwysig bod ni nid yn unig yn cydnabod pwy yw Duw, ond bod ni hefyd yn atgoffa'n hunain o pwy yw e. Os ych chi'n onest mewn gweddi, ydych chi'n treulio amser mewn mawl i'r arglwydd? Just yn rhestru? Fi wrth y modd gyda'r weddi yma, achos beth mae'n jyst yn rilo off pethau sydd yn wir am Dduw. Ti'n hyn, ti'n llall, ti'n arall. Pam? Un achos mae'n wir, ond yn ail achos mae'n atgoffa hi. Pwy yw e? A mae hi o dan ei ffafr e. Mae'n ei adnabod e. Mae mewn perthynas gyda fe. Sy'n wir i ni, wrth gwrs. Ac felly, wir eisiau herio y bore yma yn y mywyd i ac yn eich bywyd chi, ydyn ni'n falle yn teimlo'r temtasiwn yna pan ni'n gweddio i ddod a, arglwydd plis na hyn, arglwydd plis gna llall. Cyn atgoffa'n hynny o bwy ni'n dod ger ei fronnau. Y Duw sanctaidd, y Duw sofran, y Duw cyfiawn yma. Byddwn ni'n dweud os bydde Hannah nawr yn ymateb ar ôl rhestru'r pethau yma, byddai gweddi hi'n wahanol iawn i'w gymharu gyda os bydde hi ddim wedi moli'r arglwydd yn y lle cyntaf. A dyna'r pwynt. Mae'n siapio un ymateb ni'r arglwydd pan ni'n atgoffa'n hunan ger bron pwy ni'n dod. A hefyd, dylai bod ni'n gallu gweld gwaith Duw ynddo ni a cydnabod hynny. Mae hi'n gweld llaw Duw yn ei bywyd hi, a mae'n cydnabod y peth mewn gweddi, nag yw hi. Mae'n rhoi clod i'r arglwydd, mae'n ei gydnabod e. A'r contrast i hynny, fyddwn ni'n gweld mewn eiliad, yw fod Hoffni a Phinehas ddim yn cydnabod e. Dyn nhw ddim yn cydnabod llaw yr arglwydd, a person a gogoniant yr arglwydd. A mae hwnna'n tristau'r arglwydd. Mae rhai o chi falle yn hoffi arlunio. Mae rhai pobl sy'n hoffi edrych ar paintings, allai ddim deall yn hynna, ond cario on os chi yn. Maen nhw'n edrych ar paintings penodol, a maen nhw'n gallu gweud, Matisse yw hwnna, neu Da Vinci yw hwnna, neu Picasso yw hwnna, oherwydd mae yna brushstrokes arbennig, mae'n debyg, sa'i rili'n deall y peth. Y ffordd mae wedi cael ei beintio, y ffordd, y steil, y dull, y patrwm falle, a maen nhw'n edrych ar y canfas yna, maen nhw'n just gallu pwynt, Matisse yw hwnna. Wel, dylen ni allu edrych ar yn hunan te. Edrych i mewn i'n bywyd ni a gallu gweld, llaw Duw yw hwnna.
a mae'n heiddi cael ei gydnabod am y peth. Gweld brushstrokes yr arglwydd ar ein calon ni. Gweld fod e ar waith a'i gydnabod e. Gweld fod e'n meddalu falle ein balchder ni a'i gydnabod e am y peth. Mae hi'n rhoi pob clod i'r arglwydd am pwy yw e. Ydy ni'n dod ac yn diolch i'r arglwydd am yr hyn yw e a'i ymwneud e gyda ni. Wel, dyna'r pwynt cyntaf te. Yr ail bwynt, gwrthryfel. Fel ni'n dweud, mae yna shift yn digwydd yn y darn ac yn sydyn, a mae'n eitha dramatig yn bwrpasol fi'n credu. Sylwch adnod 11, yr oedd y bachgen yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron yr offeiriad Eli. Lyfli. Y bachgen 3-4 mlwydd oed yma. Mae e yn y tabernacl yn helpu mas yn barod. Y darlun sydd gyda fi'n ymhen yw pan mae'r plant yn helpu fi i adeiladu. Maen nhw'n pasio screws i fi, maen nhw'n helpu mas, felly maen nhw'n cael rhoi llawer y drill weithiau helpu mewn. Ond bod e'n dod, felly'n casglu sbwriel, yn helpu cario pethau, mae'n gwasanaethu'r arglwydd. Ond mae'n cael ei ddysgu i wasanaethu'r arglwydd. Ti yma, mae'r arglwydd yn deilwng o glod, o fawl, o wasanaeth. A felly cyn symud ymlaen, fi eisiau'n annog ni fel rhieni ac hefyd i ni'n hunain, bod ni'n atgoffa'n hunain, ein bod ni ddim jyst yn gwneud pethau oherwydd dylen ni'n wneud pethau, ond yn ein bywyd ni fel Cristnogion a fel rhieni yn enwedig, ein bod ni i gael ein atgoffa i ddysgu'n plant ni a dysgu'n hunain ac atgoffa'n hunain, i ni'n gwasanaethu'r arglwydd. I ni'n jyst yn dod i cwrdd, i ni'n cael moli'r arglwydd bore yma. I ni'n cael dyrchafu'n llyged at yr arglwydd bore yma. I ni'n cael atgoffa'n hunain o'i fawredd a'i ogoniant e. I ni'n cael cymdeithas gyda fe a gyda'n gilydd, ei eglwys e. Dyna fraint. Ond os ni'n onest, mor aml pan ni mewn rush, mae rhaid i fi fynd i cwrdd. Na, i ni'n cael. I ni'n cael y fraint o fod yma bore yma. A weithiau mae plant yna gen nhw, maen nhw'n gallu rhoi dau at ei gilydd a cael yr ateb anghywir. Maen nhw'n meddwl felly bod e'n rhyw fath o faich arno ni i ddod. Na, mae'n ddisgyblaeth, mae'n arfer, ond mae e hefyd yn fraint i ni ddod. A mae'r un peth yn gallu bod yn wir i ni. I ni'n gallu cael mewn i'r arfer o ddod. Chi'n dod ac yn dod ac yn dod. A mae'n dod yn batrwm sy'n beth da. Ond cofiwch, i ni'n dod oherwydd beth mae'r arglwydd wedi gwneud, nid mwyn ennill rhyw hawl, neu ennill rhyw gyfiawnder. A mae eisiau bod ni'n dangos hynny ac yn dysgu hynny. Mae Samuel yn cael ei ddysgu, ni ddim jyst yn mynd i'r tabernacl neu'n byw yn y tabernacl, ni gwasanaethu'r arglwydd. Mae'n plesio'r arglwydd gyda'i roddion. A nawr te'r contrast mawr yw adnod 12, chi'n sylwi, yn syth wedyn. Yr oedd meibion Eli yn wyr ofer, heb gydnabod yr arglwydd. Dyna lle oedd Samuel yn 2-4 mlwydd oed yn gwasanaethu'r arglwydd. A dyma lle oedd y llanciau yma, pan ein teenagers neu'n oedolion, ni ddim yn hollol siŵr oedolion ifanc mwy na thebyg. Heb gydnabod yr arglwydd. Mae yna contrast yn amlwg. A mae'n bwysig nodi 2 beth. Yn amlwg felly, dyw bod yn y tabernacl ddim yn golygu eich bod chi'n cydnabod Duw. Pwysig. Dyw bod yn y tabernacl ddim yn golygu bod chi'n cydnabod Duw. Jyst achos bod chi yma bore yma, peidiwch yn meddwl bod hwnna'n golygu bod chi'n cydnabod Duw. Chwiliwch eich calonau. Ydych chi'n cydnabod Duw yn eich calon bore yma? Chi'n ceisio'r arglwydd bore yma o ddifri. Chi'n dod oherwydd bod chi'n caru'r arglwydd bore yma. A fel o'n i'n dweud yn gynharach gyda'r plant, yn ail beth yw, dydy dywioldeb ddim yn rhedeg yn y teulu. Dyw e ddim yn rhywbeth chi'n cael gan Dduw ac yn etifeddu gan Dduw. Mae'r meibion yn amlwg iawn yn wahanol i Eli. Mae Eli'n gwneud camgymeriadau, a nhw'n ni edrych ar hynny wythnos nesaf. Ond nid dyna pam maen nhw fel maen nhw. Mae Eli dan ffafr Duw, peidiwch â camddeall hynny. Mae Eli, byddwn ni'n gweld eto wythnos nesaf, yn gweddio dros Elcana a Hanna, a mae Duw yn ateb ei wedi fe. Mae'n amlwg o dan ffafr Duw. Mae mewn perthynas gyda Duw. Mae wedi gweddio y bydd hi'n cael plentyn. Ond mae'n bwysig peidio meddwl bod chi'n ennill rhyw hawl oherwydd pwy yw'ch rhieni chi. Os chi yma bore yma, mae mam a dad yn Gristion eiddfed falle, chi'n meddwl, o anna fe te, sy'n rhaid i fi boi ni, maen nhw wedi dysgu popeth fi angen gwybod, fi'n sorted. Na, peidiwch yn meddwl hynny o gwbl. Un tad
sy'n gallu ennill heiddiant i chi, sef eich tad yn y nefoedd. Dim tad arall. Peidiwch â meddwl bod ydych chi rhyw ffafr extra, a mae'n amlwg fan hyn nag yw e. Beth mae'r meibion yma'n gwneud te, yn lle eu bod nhw'n caru'r arglwydd a gwasanaethu'r arglwydd, be maen nhw'n wneud? Wel, maen nhw'n acto fel plant. Fi gynta. Mae'r temptasiwn yna i bob un o'n ni i fod fel na, fi gynta. Sylwch pan maen nhw'n aberthu yn y tabernacl te, a job o ffeiriad oedd i helpu y rhai oedd yn addoli trwy aberthu i wneud hynny, helpu nhw yn y gwaith yna. A byddai gwas yr offeiriad yn enwedig yn wneud y job o cael mewn estyn y cig ac yn y blaen, fel nathon ni ddarllen. A peth pwysica oedd hyn. Bydden nhw'n aberthu'r anifail, bydden nhw'n rhoi'r darn gorau yn aberthu'r arglwydd, y darn gyda'r braster, y ffat arno fe. Os chi'n offi poke scratchings yn rhywbeth, chi'n deall hynny. Sa'n deall hwnna yn hynna. Nid dyna'r darn gorau i fi. Ond pryd hynny, dyna ddim cael ei ystyried y darn gorau, dde'n rhoi y mwyaf o faith i chi. So, darn ffati, y darn gyda braster i'r arglwydd yn aberth, wedyn byddech chi, y rai sydd yn offrymu, yn cael darn, a wedyn byddai darn yn mynd i'r offeiriad i gadw fe i fynd yn y deml neu'r tabernacl. Ond beth o'n nhw'n wneud yn wahanol iawn oedd hyn. Bydden nhw'n cymryd yn gyntaf mwy o'r porsiwn nag o'n nhw fod i gael. Nid yn unig hynny, bydden nhw'n cymryd e'n gyntaf. A nid yn unig hynny, bydden nhw'n cymryd y darn gorau. Y darn gyda braster arno fe, cyn iddo fe gael ei losgi. Na, fi eisiau darn ffres. Chi sylwi, maen nhw fod dod, y pwrpas yr aberth yw dod a mynegu eu cariad tuag at yr arglwydd. Yn offrymu'r arglwydd, beth sy'n eiddo i'r arglwydd. Ac yn lle, dim concern am yr arglwydd, dim cydnabod yr arglwydd, fi. A mae'n mynd wath na hynny. Oherwydd, sa'n gwybod os ydych chi sylwi, ond chi'n sylwi pwy sy'n neud e, nid nhw hunan sy'n neud e, maen nhw'n hala'r gwas sy'n neud e. So be maen nhw'n neud yw, maen nhw'n hala'r gwas i wneud y job yma, ac os di'r bobl yn ateb yn ôl, maen nhw'n dweud wrth y gwas, na, os dyn nhw'n dweud na wrth y ti, dylech chi losgi'r ffat gyntaf, dweud wrthyn nhw, na, fi eisiau fe nawr, ac os nag wyt ti'n mynd roi fi nawr, fi'n mynd i gymryd e by force, fi'n mynd i gymryd e trwy rym. A felly beth sy'n digwydd yw, maen nhw'n cael hala'r gwas i wneud e, fel os oes unrhyw un yn cwyno neu rhywbeth yn digwydd, maen nhw'n gallu, dyn nhw'n byd i wneud e fi. So, chi wedi gweld falle yn y newyddion weithiau, pobl yn hala pobl eraill i wneud eu gwaith brwnt nhw. Pobl corrupt yn hala gweision mas i wneud y gwaith, fel os oes unrhyw beth yn dod o'n dim byd i wneud â fi, mae'n ymddwyn ar ei liwt i hunan. Dim byd i wneud â fi, cosbwch fe. A dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Maen nhw'n gwneud y bobl eraill yma yn complicit fel rhyw fath o accessories. A mae hwnna'n ffieiddio offrwm yr arglwydd. Mae'n dweud wrthyn ni'n adnod 17. A beth oedd pen draw y cyfan oedd bod pobl ddim eisiau dod i offrymu i'r arglwydd oherwydd o'n nhw'n gwybod bod y bobl yma yn mynd i camdrin nhw. O'n nhw fod dod i'r tabernacl i offrymu, o'n nhw ddim eisiau dod i'r tabernacl oherwydd bod nhw'n gwybod mae hoffni y ffines yna. Maen nhw jyst yn mynd i ddwy'n y cig i gyd. Beth yw'r pwynt? Nawr yn gyntaf, mewn ymateb i hwnna te, mae eisiau ni edrych nid arnyn nhw ond ar ein calonau'n hunain. A gofyn, ydy'n agwedd calon ni yn gallu bod fel yna? Ydyn ni fel yna? Ydyn ni yma i gydnabod yr arglwydd? Chi'n gwybod mae temptasiwn i ni, pan ni'n edrych ar yr eglwys a bywyd yr eglwys, i feddwl beth allai i gael mas o hwn. Fel pobl yn yr eglwys, mae'n rai pobl sydd eisiau bod yna mwyn cael rhywbeth mas. Ac mwyn cael y gorau. Mae yna bobl mewn eglwysi sydd jyst eisiau'r statws, a sydd yn poeni dim am ddiwioldeb, a sydd wedyn yn camddefnyddio'u statws nhw, ac yn gwneud yn fach o pwy yw Duw, ac yn gwneud yn fawr o'i hunan. Mae hwnna'n reality. Mae'n reality bywyd. Ers hoffni a ffines mae'n reality, ac hyn nhw hefyd mwy na thebyg. Mae'n neud i fi feddwl heddi am bobl fel Rafi Zacharias. Mae'n neud i fi feddwl yn y newyddion wythnos yma am pobl fel Hillsong a
Mike Pilavachi yw'r un diweddara yn y newyddion. Soul survivor. Cam ddefnyddio pŵer a statws mae Duw wedi roi iddyn nhw mwyn cael beth maen nhw moyn yn y cnawd. Mae'n ofnadw yng ngolwg yr arglwydd. A'r peth ofnadw amdano fe yw bod pobl yn edrych ar yr eglwys ac yn mynd, sa eisiau mynd fyna, sa eisiau bod yn rhan o'r bobl yna. Pan fydden ni eisiau bod yn rhan o'r corruption yna? A fi'n gallu deall hwnna. Fi'n gallu deall adnod 17 yn iawn. Mae'n digwydd heddi. Dyle fe dorri'n calon ni. Dyle fe dorri'n calon ni fyna bobl sydd yn fleifiaid o fewn y praidd. I ni cael yn rhybuddio, ond mae'n bwysig bod ni'n gwefio ni erbyn e. Mae'n bwysig bod ni'n ceisio'r arglwydd ac yn gofyn arglwydd, nid i hydlo mas y bobl yma o'r eglwys. Yn gofyn i'r arglwydd i warchod yr eglwys. Oherwydd, does dim lle iddo fe. Does dim lle iddo fe. Mae'r eglwys i fod y gwrthwyneb o hyn. Nid pobl sydd yma i gael beth maen nhw moyn. Ein gwaith ni, ein braint ni, yw gael ceisio beth mae'r arglwydd moyn. Dewyllus di awn eler i ni'n gweddio. Ac felly mae eisiau ni weld beth sydd ddim yn plesio'r arglwydd fan hyn. Y contrast. Beth sydd yn plesio'r arglwydd. Dod fel mae Hannah'n dod, fel mae Samuel yn dod mewn gwasanaeth isel, darostyngedig i'r arglwydd. Mewn cariad tuag at yr arglwydd, plygu glin i'r arglwydd. Peidiwch â bod fel Hoffni a Phinehas yn dod, beth i fi mynd i gael mas o hwn bore yma? Beth sydd i fi fan hyn? Chymod, mae yna bobl yn gallu dod i'r eglwys a maen nhw'n trin fel gym membership. Mae'n dod i'r eglwys a fel, reit, beth sydd gen ti yw gynnig i fi? Na, beth sydd gen ti yw gynnig i'r arglwydd? Sut wyt ti'n mynd i wasanaethu'r arglwydd fan hyn? Lle mae'r arglwydd wedi dosod i? Oherwydd beth mae'r arglwydd wedi wneud i ti. Mae gen ti bopeth sydd ei angen yn yr arglwydd Iesu. Os wyt ti yn yr arglwydd, mae gen ti bopeth sydd ti'n hollol gyfoethog. Ti yn yr eglwys i roi, i gyfrannu. A bydd yr arglwydd yn rhoi yn ychwaneg wrth i ti geisio fe. Diolch yn siŵr fod agwedd ein cael o'n ni'n iawn. Ond bod ni ddim yn naif hefyd. Bod ni ddim yn naif, ond bod ni yn ceisio'r arglwydd ac yn gweddio yn erbyn y pethau yma. Yn enwedig yn ein dydd ni, lle mae mor hawdd, mae'n ymddangos i fi, bobl gifio in plain sight, i gifio pethau sydd yn mynd mlaen. Gweddiwch dros arweinwyr, gweddiwch y byddwn nhw'n chwilio am accountability, gweddiwch drostyn nhw. Gweddiwch drosto fi. Nawr fi eisiau gorffen gyda positif, a mae e'n positif. Hynny, fod yna bobl sydd yn corrupt, fod yna fleiddiaid ymhlith y praidd, mae'r arglwydd yn gofalu, gofal Duw. A mae hwn yn mynd o fyr iawn. Mae Duw yn gofalu mewn 2 ffordd. Mae e'n gofalu yn y ffordd, mae e'n darparu Samuel. Samuel yw'r un, nid Hoffni a Phinehas, Samuel yw'r un sydd yn mynd i fod yna i wasanaethu y genedl ac i wasanaethu'r arglwydd. Okay? A mae'n paratoi hwnna. Ond hefyd mae'n gofalu mewn ffordd arall. Hynny yw, he takes care of. Mae'n cymryd gofal o Hoffni a Phinehas. A byddwn ni'n gweld mwy o hwnna wrthnos nesaf. Ond mae'n delio gyda nhw, mae'n ei barnu nhw, mae'n cael gwared arnyn nhw. He takes care of them. A'r pwynt yw felly, os dim eisiau ni anobeithio pan ni'n edrych ar yr eglwys a ni'n meddwl, waw, mae gymaint o corruption, mae gymaint o bobl hunanol, mae gymaint o bobl sydd â statws sydd yn camdrin y statws ac yn camdrin pobl ac yn tynnu enw Iesu lawr ac yn cymryd gogoniant i'w hunan yn lle rhoi gogoniant i'r arglwydd. Peidiwch ag anobeithio, mae'r arglwydd yn sofran. Ac am bob un sydd fel yna, bydd e'n tynnu nhw lawr a bydd e'n barnu nhw. Does dim un sydd yn gallu cuddio eu pechod am byth. Mae'r arglwydd yn gwybod y cyfan. A dyna beth ni'n gweld fan hyn. Chi'n gweld, oedd Hoffni a Phinehas yn anfon y gwas. So mae'n ddigon posib fod pobl ddim yn gweld beth oedd yn digwydd. Falle bod nhw'n beio'r gweision. Falle bod nhw'n meddwl, mae'r gweision yma'n trio rhoi y cig da a trio ennill ffafr gyda'i offeiriaid. Falle mae dyna beth nhw'n meddwl. Ond mae Duw yn gwybod. Mae Duw yn gwybod pan mae pobl a chalon anghywir, a chalon fi, a chalon sydd ddim wedi maddau. Os dim cuddio oddi wrtho fe.
Ond mae hefyd, y gobaith mwyaf sydd gyda ni, yw fod e hefyd yn galw pobl fel Samuel, yn darparu pobl fel Samuel. O le mae Samuel wedi dod? Wel, o law Duw. A mae wedi dod yna fel un fydd yn arwain ei bobl, yn helpu Duw i ddod â brenin da yn y pen draw ar gyfer ei bobl. A felly, dyn ni'n mynd i stopo fyna ar adnod 18 oherwydd mae amser yn mynd, ond cofiwch y pethau yma. Yn gyntaf, molwch yr arglwydd. Molwch yr arglwydd, nid yn unig am beth mae wedi gwneud yn eich bywyd chi, ond am pwy yw e. Mynegwch ein nodweddion e, ei ogoniant e, ei fawredd e, dwedwch wrth eich hunain bron, wrth i chi gydnabod pwy yw'r arglwydd, er mwyn atgoffa eich hunain. Chi methu bod mewn dwylo gwell. Yn ail, peidiwch â meddwl bod chi wedi cael eich achub oherwydd pwy yw'ch eich rhieni chi, neu oherwydd eich statws chi, fel rhai falle o linach arbennig. So, pwy oedd eich rhieni chi? Os chi'n fab i'r tad nefol, dyna pryd chi'n gwybod bod chi'n saff. Neu'n blentyn i'r tad nefol. Gnewch yn siŵr yn drydydd bod chi'n offrymu'r arglwydd a chalon gywir. Bod chi'n offrymu eich bywydau chi, fel mae'n dweud yn Rhufeiniau 12, yn aberth i'r arglwydd, ond bod chi'n neud e gyda chalon gywir, bod chi'n dod i'r arglwydd a bod ein bywyd ni yn wasanaeth i'r arglwydd. Nid mwyn cael ein achub, ond oherwydd bod ni wedi cael ein achub wrth gwrs, ond bod ni'n atgoffa'n hunain, ni ddim yma bore yma mwyn gofyn y cwestiwn, beth i fi mynd i gael mas, yn hytrach sut allai wasanaethu'r arglwydd bore yma. Ac yn ola, peidiwch â anobeithio, fod drygioni, fod pob math o bobl sy'n camdrin ei statws nhw fewn yr eglwys heddi, mae'r arglwydd ar ei orsedd. Peidiwch ag anobeithio. Mae'r arglwydd yn mynd i ddelio gyda nhw, a mae gyda fe bobl eraill mewn meithrin i fod yn bobl sy'n gallu arwain ei bobl. Ac yn fwy na hynny, sy'n eisiau ni anobeithio, yn enwedig wrth edrych ar yr Hen Testament, pan chi'n meddwl am yr holl bobl yma oedd yn failures i gyd, chi'n gwybod beth sy'n digwydd yn y Testament Newydd? Mae Iesu Grist wedi dod. Un sydd wedi darparu'r cyfan ar ein cyfer ni, wedi ennill ein heifiant ar ein cyfer ni. Felly peidiwch anobeithio, bydd Eglwys Crist yn llwyddo, clod i'w enw. Amen.